Karbiang long kangalong penangamon nila tumapan CE kecho akiso ng dotanglo. La Sojok District Health Society National Health Mission lapen. DLO atum cipatir piponsi tara langso clock tower fill along CE akiso pen kacipajok jiapan ruada tumpen chithan ci mumamay padopon. Bangso Amailong Joint Director of DHS Dr. Borsing Rompi, DLO Kabanti Rompi, DPM Amarjit Tiso, DCM Mintumuni Ronghangpi, DMC Monsoon Singh, BPM Willingson Ronghangatum Pendanglok, Pinang Ankithegidingatum Chetong Dunrinti. Mayalong Dr. Borsing Rompi Pen Kaning Jeponki, Non-Karbiang Long CE Kitcho Kisu, Kacholong Atum Apay ng Bat Bom Tanglo. Lasila soki sopen kasipajok jia phan doktor atumalong si kachilang dam paprab jinangji adon tin anutin aphan cia ke so ang thek doma be ma pu ke patini ja phan militum ni krepli pini pen chenglo militum kaching hon karbang militum cm sar dr tuliram long hang tum medical em sar surjorong phara tum pen kerap ke long pen ilitum pinila dak ceng ponik lo dak tarlang so long pen si ceng lo la karbiang long ang kang do an tame adon tin sin ilitum labang so abar sa hen po kasi la si nangapang thegya farman ilitum stafatum asha pen ceng lo anganwadi la pen supervisor health stafatum adon tin mayin labang so long nalitum kadul beta cerap citu duyi pusi media titeng ngahin pen nalitum phan curupar lo lapen ke rong rata so tuman sistame labang so alam nang tum ta chini pon ra nang tum anutin phanta labang so nang pang theklong i phanang cherap doning po lapen ke labang so ang thek pensi pang chengji labang so ang thek ci chipru ason ang thek nang nakji sistame la so ang thek a sapteng thek ing thak the ji lapen ke chitran chet po angkang tepon bomi pejo pen achiklo parlo te ari akeng kahong hap tadui la pen ke kangduk mante nala nerve amuka weakness pulo la so jakong chelong le la haidu pangcheng pur la son CE ke chokiso kacholong chengke chipro ke so son lapen nanging dang bompo muki eo aphan akahing no dukokloti akisung thetan pusi ningje pon ke ciun po sitame la bangso ke ciun a percentage ke jong si hala hem siang bong mane mana jong si long nun chipo hisita la ke la somni bidang body along a chakong du immunity pu la so immunity pa na jok 5% anta long de la apile do sitame hala bang immunity pa na jok la so CEP than pachilodun ke chenga ko ke sitame arni achiklo aningkan penyong si dora pet hala ke long peka banyong si doa cuci News Report KTV News.